Мында кайтагы ары сыгыр үт аса келгетин тахаралдыр. Нелекке гонча бир дилян кихи баханы кайстывалар, онна мында кайты кайстыватын потребительская кооператива үт тутаралдыр. Сейли кэлэ сюжекке көрін. Чырыпчылуугар мындагайына хелегер тыха испатнан жарыктанар бир лахан нахелег болар. Ол курдук мындагай тхпкага аспыт сылга 200 тебе ынарнак хакасияттан келен. Ону тенге бахана икета хахайстывалар барта 700 тебе ынак үйтүн болоктак маслы цыкка туттараллар. Үйтү тахыан үтүн мындагай жы СПК бэйетин литер албыт. Биулан чахнеттеттен ылабыт онна хорок бахана баанырыттым. Чахнетте бұла пирменна оғанчы кеге туттара. Литерете ке анык кувай. Мата хартыр беһи бәйәт алып, аны бәләр кәдән, хартыр бәләр кәдән агалалар. Алта лөһет тахмаслы цех күнәксен 4 тоннадан тахсы үйтә астан, сөгәй ары суара тоңгора натигә гыталлар. Ары көнгә сүз сагылган килеп үтә тах. Кинәтне. Аны сөгәй булланы бион бер аннах сливке. Аны бибес бер аннах сливке алып. Барта тыгы бара тора. Раз. Нәйләнәләр. Арыны бардын төрөчлөк төрчөгө белдер кайын тен же бараллар. Атын сөгөйдөр слипки чөчөгө тоха. Ырына кагир. Мындай экен. Энекенти Макаров, Саха телевидение та чөрөпчө.